Change favor tayo. Lamang na naman ang granada ng Sinelo bumangga. Bilang ikikabigsan Reyes. Ito na yung si Dabraben. Dabraben yun. Pumay si Dabraben. Tubon siya. Binigyan ang bola para kay Bagtang. Huli ka ng jump para kay Dabraben. Dabraben yun. Pumay si Dabraben. Sinelo. Binigay ka kay Dabraben. Ito na yung si David. Dabraben. Dabraben yun. Nakita ng butas. Pangan ng underdog. Ito na yun, Sinelo. Dabraben yun, pumayit. Bigay kay Puson. Dabraben pa rin nakatakin. Nakatakin na yun si Dabraben. Dabraben yung gandang pasa. Hira na yun. Ito na yun si Dabraben. Takbuhan ng mga pula. Dabraben pumayit. Shoot. Dabraben yun. Umira. To shoot. Wala ito na yun si Dabraben. Dabraben pa rin yung mundo. Dabraben. Sinelo ngayon. To shoot. Dabraben ngayon. Dabraben pa rin. Gandang papa pa rin kabigyan sa mga marami. Si David Domingo. Yung motor na nakaharang doon, patanggal na lang. Papasok yung jeep. 15 to shoot. Dabraben ngayon. 10 to shoot. Dabraben.